Lamsugo kubikok TV night onai khajani ta koktai buksong dolai hangkor bai khobjak mono sa khamnogo sang phaisa khojak jamir tuisa bisi bai khobjak sajai garing kamini khoroksa bukhok belai khena nokho khumchugya sa khamya kudukma jora romoi thongor khlaijak nei sang kokma mangkha khoroksa bini bai bengaluru samung khlai tongo jengno sapta kaisa sigang kokma rahmani himba jeng chaito thangai maya belai khena lama haksa tai gari bike rok thangai maya ini amono sa khamnogo sok paijak nei jeng khanawi paijak phaide turuk jeng khanele bini khutui hingkai norokni kami hingkai belai khena hakchal jamir sura sajai kami hino belai khena sungbo chaito kha hampano lama hakchal ni bagi jeng thangai manliya phaide hingkai jeng tinini ni khutui nang bobtui sa khamya tamongkha kisa nang ojora saikhnari gari angkai phaskai koborongo koborong hangke 3 বছর চলে খা থানায় বাদর মাসি 3 বছর কাখাপলে বাদর মাসি koborong মানে যত জায়গা গো আনি চালা আনি তা খুব খুব জমা খাই রাং কগলাই নাই মানি ছালা মানলিয়া তাকো মাসপতি আমার বৈশাখ পুনি ওখাই অঙ্গ 3 বার অঙ্গ koborong মানে বাসাগো রুবুনো ইমিলে মবো রুবুন জাগানি অবো এসকে ফুলিকায় koborong আং বরক দেখাইকা মাতে দেখাইকা সিয়া মাতে বুরই নাইখা ডাক্তার বু নাইখা খলাইবো থাইনাইখা হামিয়া রাং mongtamo সাজাই গারিং biang bo bisibe khobjak perkiti thango perkite hapung raja ta lama kasal se chini toy buk lama kasal karin bu koroi chini parago school bo hakchal se lama sungai khe tong japlai khe borok ubo o chalani joma ani joma rang khoksa khongni rogo oi nai nai jamana hamja yai khe oi tong jakha phle takha kobor choliyo basa bu koktam dong yoga ani chala kaisa buri bu khungnoi kokoi khe ani nini bosarok tabo phulejak mangtana robonjak mang ai khe tong japhle ani basak o koborong phukai to chia kuthi hai khe tong japhle ang asta kuthi hai khe obono to gai khe nai japhle mo ai se ka rubuno ani bo bor dekhai khe amate dekhi ka si tabuk norok to belai khano jeng khanai mangkhani ni baini khukti khlai nukhung chukya tai belai khano hakba hakchal sa khamnogo phainani hingkhangkai belai khano kostongo gari bo sogya nei jeng khanai mangkha hangkai nang belai kheno ojora sakbo hamya jeng nugui mangkha nini bosaro asta phulijak tabuk nang hasteni kha ganang maya ganang ta khuk bukhuk rokno nini borongni thani nini sak hamya naijaknan bagai tamo saklai mongtong kisa nang ojora sali ang kya ano saijo kya ror dingoi ongo japhle hinja pelang khai rang puisa ra ani bo ani ta khubu khubo chukjaliya chalabo mongo mula tang oi borong noro lagai lajano khaijano hukai mai kolni chungmangkai obono churu goi ronang kajaya khai ongjago hingoi hinja pelang khai ro dingoi saijo kya suwa dingoi nini mongtamo bai ani bumungkai ka kharangti nong parani mongkhai sajai garing nini logisong ba chela totong tongo mongtamo kobita boson norokni account boirok totong tongo ani chalani kore dega bu kore chini kat bu kore ja chini khairone bu kore ja jeng o video ni bisingtino nini account number irinai khaganang maya ganang lukurok no hamjagi khoksa khungnoi yafar ka hangkai nang abo bai sakham kaham nogo thangai naijaknai hainumle na naijago sa belai khana hambai